my dear cookie sister, how can you say such a thing that Manipuri Meitei Merapaibi are shameless? You are Mayam wrong. punamaku khurumjari mayam ngasi amu video macha amga pura lakjare adu asoyangam yaukhiba kaya lagasu kasu khangjadabini haina ngakpiu si haraga ngasi gi video sidi ai hagotjarage mayam ngasi gi video sidi khwaidagi hena aina thawai nungajadaba yam pendaba wahai khara kana gumbi amana hairakpa haiba tareko abadi tabada tujungba tabada pendaba adugumba wahayni mayam ponusu tabiu ayhakna haijaribasisu tabiu aduga aina haibi khiba wahay adusu aina video da oina thoanjaramgani yam kana tawe aina ahanba maktada akoigi mitei Merapaibi ma kanglupsingbu aina thamoinungdagi hana hana khuramjari amusung thagatpa phongdokjari Merapaibi ima ibel mayamna Meitei Samasbu Manipuri Samasbu ngak senbiba thoidok hindokna chekshen thorang lobibasi aina thamoinungdagi thagatpa phongdokjari loinana mayam Manipurgi thodok Sidi loisindri loibang naidri haiba tareko mathang misi mina loi kham naidre sigi maraksida studio da phambiraga kanagumbi amana akhoi Meitei Merapaibi gi maramda asuk thina ngangbiba asuk jamna lemjadana akhaibu khanbiba masi tabada ina thoidokna wakhal pendaba phongdokjari madudi kaino haibada masi kharanigi mamangdani adugi aina video duma jengjakibado adubu yengbibasu mayam ama yawbiramani adubu yengbidriba mayam amusu yawramgani haina khallaga aina video se semjabani adudi mayam cookie nupi amana Meitei Merapaibibu ikai khangdabi mafi maron mathong maram naidabi adugaidi sorokta koilaw lawbi gaidi adugumba ikai khangdabini haina haibase thadokna pende mayam aina hajanjaba nate aina madugi video dusu mayam daujarakani adudi amta khallaga yengbiyo Merapaibi na akoigi Manipurda sinna thongna leidana ngasigi awana tarba Meitei natragana awana tarba Manipurbu kannaba honabada adugi matik thawai da pontha pibiraga ahing nungdang tumdana awana khangdana ngakpiri senbiri aduga Manipurda natana Manipurgi wangmadasu leiriba sigumba khun akoigi Kasar Hojai adugidi Tripura Mizoram Meitei na taba lamda Meitei Merapaibi thoidok hindokna lingjel manana adumba organization linga lei haibasisu mipum punongna khangnaraba wafam amani adubu Manipurgi thodoksina duki matik kankibasida khoi lamdam khudingdagi Merapaibi kayana ngasi peace rally chatliba adugagi sen thum khaidana rally Meiteigi relief camp kayadasu mateng pabiri asigumlaba khongthang asukjamna thang nungna leiraba adugumba Merapaibi malemda leiriba Merapaibibu thagatningai oraba sigumba sibu adugi cookie nupiduna thawoidana ngangbibasi ihakna jabathina pende mahakna studio da phamlaga sumaina haibibase mayamsu miyeng tabiu Meitei nupi bu ikai khangdebini harise ngathai mother of Manipurni haiba tare Merapaibi mother of Assam mother of Tripura mother of Nagaland mother of Mizoram asumaina mafam kayada Merapaibina chauna thodang lobiraga leirabani adubu
ꯀꯔꯤ ꯃꯔꯝꯒꯤ ꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯎꯁꯤꯠ ꯊꯑꯣꯏꯗꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯕꯁꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯄꯤ ꯇꯥꯕ ꯈꯪꯍꯧꯗꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯣꯏꯈꯤ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯗꯣ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ ꯕꯤꯅꯥ ꯂꯛꯁꯃꯤꯕꯨꯁꯨ ꯁꯣꯁꯤꯌꯦꯜ ꯋꯥꯔꯀꯔ ꯑꯣꯏꯕꯤꯔꯤꯕꯤ ꯕꯤꯅꯥ ꯂꯛꯁꯃꯤ ꯗꯤꯜꯂꯤꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯩꯕꯤꯔꯤꯕ ꯃꯍꯥꯛ ꯁꯣꯁꯤꯌꯦꯜ ꯋꯥꯔꯀꯔ ꯕꯤꯅꯥ ꯂꯛꯁꯃꯤꯕꯨꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯍꯟꯅ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯨꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛ ꯍꯦꯟꯗꯣꯛꯅ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯄꯤꯕꯤꯈꯤ ꯑꯗꯨ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯌꯥꯝ ꯄꯦꯟꯈꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤ ꯃꯩꯔꯥ ꯄꯥꯏꯕꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯋꯥꯡꯃꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯩꯔꯥ ꯄꯥꯏꯕꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯁꯤꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯑꯁꯦ ꯇꯥꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄ꯭ꯔꯥ ꯈꯪꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯈꯟꯖꯩ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ ꯁꯃꯥꯖꯄꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯃꯩꯇꯩ ꯁꯃꯥꯖꯄꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯑꯇꯩ ꯑꯇꯩ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯖꯥꯇꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯄꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯎꯁꯤꯠ ꯊꯑꯣꯏꯗꯕꯒꯤ ꯋꯥꯉꯥꯡ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯂꯧꯖꯩ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯩꯔꯥ ꯄꯥꯏꯕꯤꯕꯨ ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯣꯟꯅ ꯈꯟꯕꯤꯔꯤꯕ ꯃꯍꯥꯛꯇꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯄꯤꯒꯅꯤ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯃꯩꯇꯩ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯊꯧꯅꯥꯗꯨꯅꯤ ꯃꯩꯇꯩ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯀꯟꯕ ꯑꯗꯒꯤꯗꯤ ꯑꯣꯛꯇ ꯆꯤꯡꯗꯕ ꯉꯥꯛꯄ ꯁꯦꯟꯕ ꯁꯃꯥꯖ ꯑꯃꯒꯤ ꯐꯖꯕ ꯁꯃꯥꯖ ꯑꯃ ꯁꯦꯝꯕꯤꯔꯛꯄꯗ ꯃꯩꯔꯥ ꯄꯥꯏꯕꯤꯒꯤ ꯊꯧꯗꯥꯡ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛ ꯍꯦꯟꯗꯅ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯍꯟꯅ ꯍꯥꯏꯖꯅꯤꯡꯉꯤ. In front of a naked Mera Paibi shameless people, what will they do? Tell me if I'm in the army, if I'm a gentleman with my uniform. ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯇꯝꯌꯦꯡ ꯇꯥꯕꯤꯌꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯕꯤꯅꯥ ꯂꯛꯁꯃꯤ ꯁꯤꯁꯇꯔꯕꯨꯁꯨ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯍꯟꯅ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ ꯁꯤꯒꯨꯝꯂꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯋꯥꯇꯥꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯔꯝ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯥꯗꯅ ꯎꯗꯅ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯒꯗꯣꯏꯅꯣ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯈꯟꯊꯅ ꯌꯦꯡꯕꯤꯌꯨ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯩꯔꯥ ꯄꯥꯏꯕꯤꯅ ꯌꯥꯏꯐꯔꯦ ꯃꯤꯇꯩ ꯏꯃꯥꯅ ꯌꯥꯏꯐꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯒꯦ ꯍꯟꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ.